Oyo and Oga Sari. Una welcome. Eh, Kubala. Thank you, Kubala. Sorry, I get scores to settle with you after this Kubala show. Which kind scores be that? Me and you play match? So you look me finish, go predict gibberish give me, abi? Wait oh, no tell me say you go bet wetin I tell you that day. You dey craze. Why I go dey ask you if no be say I wan bet am? Ah, sorry oh, no be my fault na. You for tell me say na you wan bet am. Instead, you go dey tell me say person point gun give my blockers. Why I go give person wey point gun give me and my blockers better prediction? So that if him win bet, another day him go carry rocket launcher point give my blockers. Say make I predict who go win World Cup. No dey give me dirty excuse, joor. Your prediction na wash. Kubala, abeg, start your show. Okay, sir. Oga Mourinho, Liverpool na the only club for EPL wey don succeed to stop and tame Haaland till date. How you feel say dem take achieve am? You no watch the match? You no see as Klopp send Thiago to go knack Haaland blockers enter him lower abdomen? What? The thing make Haaland lose bearing for the match. Klopp na low-key wicked man. I hear say na Haaland future generation him bin dey target that thing. Because him hear say the Haaland goal machinery dey run for their blood. So him bin wan end the generational goal obsession for the Haaland family. The problem now na say other clubs go learn this bad thing, leave ball wey dem suppose play, start dey target Haaland blockers. Oh my God. Real Madrid bin knack Barcelona comot for top of La Liga table last Sunday for Bernabeu. Oga Sari, how you think say Madrid take manage to silence Lewandowski for that match? How dem no go silence am? E no hard to silence Lewandowski light na, especially when dem get Benzema Pro Max for their team. Bayern scam Xavi when him go buy Lewandowski. Him go dey price a whole Lewandowski with shikini money. You go dey price Lewa when you never pay people wey dey wash your toilet finish. Him buy Lewa think say him don knack dem, but him no know say na Lewandowski light dem sell give am. The one wey dey lost for inside big match. And the bad thing na say Barcelona sell all their human light to even get that small money wey dem take buy am. Wetin you mean by that, sir? See this one oh. So you no know say all those economic levers wey dem tell you say dem dey pull, na their human light dem dey sell so. Why you think say na Spotify dey tell dem wetin to draw put for their jersey? So you no know say the right to jersey image drawing na fundamental human club light. As dem don sell am now, na anything wey Spotify wan draw put for their jersey dem go draw put. I even hear say na Shakira dem wan draw for the next one. Na just Piqué I dey pity. Dem go force am say make him wear Shakira for body dey play match. That kind thing, how him go play the match with him full mind? If I be am, I no go gree play the match. No gree na, make dem pursue you comot. Shakira own sef go dey small. Na when dem see Portable for their jersey, their eye go clear. On Saturday, Man U go go Stamford Bridge to play Chelsea. Oga Mourinho, with Man U rising form, you feel say dem go fit snatch 3 points comot for Chelsea hand that day? I feel say with the way wey Man U and that Ten Hag dey go now, dem fit surprise everybody, snatch 3 points from Chelsea that day. The only thing wey dem fit snatch go house for that day na frustration. Wetin you mean? You no see say people like Fernandes and Rashford don dey gradually gain their form back? I like as you talk am, gradually. Just because say dem win ordinary Ammonia for Europa League and the Tottenham wey dey temporarily disorganized, no mean say dem go see 3 points collect for Chelsea hand. Wait oh, you dey watch Chelsea matches at all? Dem dey like club wey get pattern of play? No be just scattered football wey dem don dey play since that Harry Potter cousin start to dey coach dem? Na that scattered football dem go use scatter Ten Hag plan. E be like say you never notice say Arrizabalaga don go buy Magneto hand glove take seal that their post. Man U no go see goal for that match. Patapata, both of them go wash hand chop the lost soup.